Rwanda rwashyizwe ku mwanya wa 4 mu bihugu bifite abaturage babayeho neza muri Afurika, Best Quality of Life, ku rutonde rwakozwe n'urubuga Monkey Inside rusesengura amakuru ajyanye n'ubukungu hirya no hino ku isi. Uru rutonde rwakozwe hifashishijwe imibare ya vuba y'ibigo mpuzamahanga bishinzwe ubukungu n'iterambere nka Banki y'Isi (IMF), Banki Nyafurika y'Iterambere, ishami rya Loni rishinzwe iterambere UNPD n'ibindi. Hibanzwe ku ngingo 3 kugira ngo ibihugu bihabwe amanota, aho iya mbere yarebwe ari uko kuba umuturage ashoboye, Human Development Index. Ishingira cyane ku bijyanye n'iterambere ry'ubuvuzi mu gihugu, uburezi, icyizere cyo kubaho ku baturage na gahunda zigamije guteza imbere imibereho myiza. Inkingi ya kabiri yarebweho n'ijyanye n'ubukungu, aho hibandwa ku iterambere n'ubwisanzure bwo gucuruza mu gihugu, amategeko n'ibindi byoroshya ishoramari n'ibindi. Indi nkingi yarebweho n'ijyanye n'imiyoborere myiza, ireba cyane imitangire na serivisi za leta, uko abakozi ba leta bafatwa, ishyirwaho ry'amategeko na politiki zitandukanye, n'uburyo guverinoma ishyiraho imbaraga mu guharanira ko byubahirizwa. Nyuma yo guhuza ibyo byose, ku rutonde rw'ibihugu 12 byagaragajwe nk'ibifite abaturage babayeho neza muri Afurika, u Rwanda rwaje ku mwanya wa 4. Inkingi yo kubakira umuturage ubushobozi rufite amanota 0.534. Ubusanzwe iyi nkingi ibarwa mu byiciro 4. Igihugu kiri hagati ya 0.81 kiba kiri hejuru cyane. Hagati ya 0.70 na 0.79 igihugu kiba kiri hejuru. Ikiri hagati ya 0.55 na 0.70 kibarwa mu biringaniye, mu gihe ibiri hasi biba biri munsi ya 0 ndetse na 0.55. Ku nkingi y'ubukungu, u Rwanda rufite amanota 52.20%, mu gihe mu bijyanye n'imiyoborere myiza rufite amanota 61.32%. Byose byahurizwa hamwe rukagira amanota 56.76%. Ku mwanya wa mbere kuri iyi raporo hariho ibirwa bya Maurice, ku wa kabiri Botswana, ku wa gatatu Seychelles, naho ku mwanya wa gatanu hari Namibia. Mu bihugu 12 byatangajwe nk'ibifite abaturage babayeho neza muri Afurika, ibyo muri Afurika y'Iburasirazuba bigaragara kuri rutonde ni Tanzania iri ku mwanya wa 9 ndetse na Kenya iri ku mwanya wa 10.